Conas tá go bh chuirde is mise Eoin bí ó marachú agus bím sé ceirú leis an Acadamh madan dé saharn. Agus san ís an seo tá méid chun níú díomh Conas an Téamh Suas a dhéanamh. Agus an Téamh Suas duine é seo ar fá beidir 10 nóméid ag an tús ag an seisiún ag go 10 agus ag go 11. Díreach le helmhairt an napáistí teachtaisteach gachtain sa haint le chéile, cinn tú go gachtain ag clúisteán na gaige an tús agus chun beagán den nulach freisin beidir bhaint ó chuoine agus mid dul timppel sna grúpi níos déine. Gomininic bíon Jack á dhéanamh nó alban ó uanta me hain ach as seo raig bhráling dameach na tiismthirí in ann níos mód an Téamh Suas a dhéanamh, so é dhéanamh seachtaí áirithe nó gombeach na tiismthirí sa dhéanamh an chud is mó. Mar sin san ísean seo tá mis chun na rudaí na focail ar fad úsátar san íseán ar sa Téamh Suas a rá agus roinnt den rudaí éagsúla. Duine méart gan an marcha rá agus feicimid chunas mar áiglín. Anna bha. So an Téamh Suas seo dermid cearcail ar fáistí tagaisteach, fáilteisteach, chunastá sibh an bhfuil sibh go maith tá mit géirí díreach bun ceistena churthú iad a chur i dímplocht go aige agus beidir freigrí áhaithe, so is féidir fiú na freigrí cinálí na thuirtáh. An bhfuil sibh bansoltas an lá, bhfuil sibh sásta, bhfuil sibh go maith, nó le sin is féidir roinnt ráfhín aimsir freisin. Tá an lá go deas inniu, tá an ghuirí na tainmh, tá sé beagán fliuch, tá sé beagán fuar, tásúlagainn go bhanan sé. Tírim nó péirt mar sin. Agus an sin ag an tús ar fád beidir agus iad seasa bheann. So is caiitú a léirú dáibh, caiitú bheith caint ósóir agus caiitú an rud a hasúid go nenig siad a léirú dáibh freisin. So beidir go an le rud éag mar seo. So gachtainna lábha níirde, gachtainna lábha síos, gachtainna lábháin suas, gachtainna an taobhheile níirde, ceartleir gachtainna cascaí timppel, ceartleir gachtainna cascaí tíime ar seo eile. Agus ag an bhuiine seo anóigh sibh gohfuil an chuid is mód na páiste dhéanamh beidir go coppla páiste eile nachfuil á dhéanamh agus beag tiismthirí nó cúntóirí eile dul thart ag iad sin na spreige le pórt a ghlacha agus eile sin freisin. Ceartleir gachtainna ag seasa bhar chos amháin, ag seasa bhar an cos eile, ceartleir céad an leint ar chos amháin, céad an leint ar an cos eile, síos ar na gogaidí, suas, síos, suas, ceartleir seasa ar chos amháin, agus is féidir díreach na rudí sin dhéanamh ar ríis a ríist eile agus ag bheith gahrú ó ceann go chéile ní gá. An os féidir peit mata smínti eile go is féidir sin dhéanamh agus tá sé sin go bra. Mata sé tíirm Luígí síos ar an talamh agus abrigí mar eiceigh sibh is brala na páistí rudí atá sais amadach nó. Cinálína ligandómh sprí páistúla bheitcha. Agus uairint muid mar chuoine fásta ní muid cótóca le sprí mar sin so caiimiid sais bheith dún leis an báiste sin atáiste goin féin. In dhéag sin beidir go éiring deganá bíon busca nó cearn óg mór le amach a going ar an barc agus bíon dath amháin ar gach taobh, Dearg, gurm, Oráiste agus bán deganá agus dearmid lína cén dathé seo bí misúil freigú cén dathé seo, cén dathé seo, cén dathé siúd. Uaireanta bhíonn sé go mábhar mar sin dhéanamh ceiste na chur na páistí agus ligandómh freigrí a thuirtaíomh. So cén dath ar na cáin ar an taobh seo, cén dath ar na cáin an seo. Is sí Dearg ó leid gachlóir inis gachtainna ag gogaidí Dearg agus cinálíonn tosíonn tú ag réithlá an céadú mar ríiste ag an tús a lá na páistí ní mór an gaile acu agus ní higann siad cluichí nó eile sin, so tá sé táfadach an cluithe immert lo agus rith lo agus sin inis gachtainna ag gogaidí bán agus ruúgadí sin agus sin gachtainna ag gogaidí Dearg. Is féidir cluithe beaga immert lo freisin agus sin rud ag ar nós cearcailóir Caiigachtainna bheith éisteacht, agus tá sé tábhaach freisin tanga na colanna úsáid so sin caiigachtainna bheith éisteacht. Cearcailóir hain ar trí támach an ri. Hain, dó, trí agus an sin ri. Agus má dhéanamh sin coppla óir an sin is féile sprí a bheith agat leis an ruid sin agus an sin is féile rudí ar nós. Cearcailóir hain, gachtainna éisteacht ar trí, hain, dó, bananaí. Agus an sin máthasí na ggóir tosaigh síos in na ggóir agus creidigh siad gur bé an rud is granmhar a tharla riamh in na saoil agus bain tú hain soltas freisin. Cearcailóir, so sin in chud is mála sin rud eile haíonn go mór le a ríist le fiile ar an sa sprí sin cluithe na nanmhethe agus in sin inis a fáistí táid chun ligan ar an gur anmhethe muid. So bhfuil éon anmhí tosáid le cat. Cearcailóir cat, cadíonn cat. Meow, meow, agus bogamid timppel cearcailóir gachtainna ag bogad timppel ar nós coit
ag lámha chun ar na lámha agus ar na cos meow agus dul timp as cuit is bra na páiste seo. Fiú na páiste beagán in ní sinne na buclaí orintanta bín si rá ar ní sibh sin héanamh ach nuair dhéanann si dé is brala mar is brala bheith is brala bheith mun saoíocht agus ag sprí. Ceacail ar madra, cad ar na madra, agus an sin ag ruút agus leon ag siúil timpeall go mell ceacail ar gatainna mar leon, gatainna mar bhunci, cad ar na monkey agus cinálín na léimt idir faoin na hascailí gatainna mar seo. Leis na cín seo is leir an tanmhí rá uaireanta nó heispáint dómh nar nimhe cad ar leir cinálín na glúiseocht ar bhla chat. Elephant better gur sin cosúla cabal cabal dul timpeall mar sin éan cá agus ag liganar go ag adalt in is scíán suas agus síos nó ní dhéanamh mé gach ceann gacha le lá beidir go gurmid ceist ar na páistí cadí na cín is má haíonn lo nó ce aon bhiltaí eile go bhní sin dhéanamh. An sin beidir go nning ri idir na sconsaí so na bailí mór atá ar an barc il aimsir sin in gás go na Pádraig sconsa é sin so dearmid ceacail ar gachtain ar an taobh seo gachtain ar rasin seo agus ríist bheith leirt os agus go sulir gachtain ar rasin seo ag an taobh seo ceacail fágaí an taobh seo go dtí an taobh eile ceacail ar gachtainna ar hain dó trí Luígí agus rihan gachtainna go dtíon taobh eile agus an sin dearnta le daoine ok Luígí rasin seo an sin is féidir dul ri an sconsa seo síos an sin agus Luígí rasin seo agus an sin lísís ar an talamh nó le go mar sin. Ok, inis an uair sin an uair seo tá an seasamh ar chos amháin tá chun risís go dtíon taobh eile agus an sin caiisi rithar rasin seo. So ri si cheese better go sin dakar na páistí is óige nó tá go dul ó héamh go taobh sa slash game nó tá go dul drimaráis agus é dhéanamh drimaráis nó cé tá ar na dhéanamh lob hús in air agus risís. An rud is táchttíos na cín seo ná iad ahrú go tapí má tá smaointí eile goibh tá si sin ionta ar fad ach díreach seo rud generált ar féidir dhéanamh is féidir rud í chafisteach nó bhainthaid ach fiú má bhreathú tá de déanam rud chéanna gach seachtain. Tá athrá agus dhéanamh antábhat go an páistí freisin le go dige siad go dtíar chattá dhéanamh chu a gceis le go dige siad an oclíocht do bhain leis an rudaí agus a hééis sin. Agus an sin ag an deire ar fad an rudí dhéanamid ná dearmid gach duine a ráise an sconsa seo tá chun brise si bh rise in bhar ngrúpaí gach an ráise an sconsa fanigén seo agus chur mééis siomh isteach an grúpaí agus an sin reinimiid na páistí seach an grúpaí agus reinimiid ó stáisiún go stáisiún in sin. Ach sin é le sin beagán níos má an mar ceap mé ach sin an teanga agus na rudaí dhéanamid na cluichí dhéanamid sa Téamh Suas ag an Acadamh maidin de saharn leis na gaiileoga. Tásúlagum si bheith eiscin agus tásúlagum go nnéannig siad iireacht Téamh Suas a ghlacha go luath agus ba méid angáil libh faoi sin míle bhuichas a chuirde.